Rain, rain, go away. Come again another day. Teacher Clara Want to play. Rain, rain, go away. Hello students, I'm Teacher Clara I am Teacher Will. and today we are going to make some rain. We are going to make some rain. เด็กๆ คะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะกับ Teacher Will สัปดาห์ที่แล้วเราเจอกับ Teacher แนนกันไปแล้ว วันนี้มาเจอกับ Teacher Will กันบ้างค่ะ โอเค วันนี้เราจะมาทำศิลปะกันใน Rainy ฝนนั่นเองค่ะ โอเค Are you ready? Yes, I am. อันดับแรกเราไปพบกับอุปกรณ์กันเลยค่ะ โอเค And for the method you are going to need your worksheets. Worksheet คือใบงานที่ทีเชอร์เตรียมให้นั่นเองค่ะ And some blue ink. Blue ink คือสีฟ้านั่นเองค่ะ เราใช้สีน้ำเป็นสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็ได้ค่ะ Okay, and now for the method. You are going to dip your little finger in the paint. Step number 1 for the method. You are going to need your finger.เราจะใช้นิ้วของเราในการทำงานศิลปะในครั้งนี้นั่นเองค่ะเด็กๆ โอเค And then you dip your finger in this paint. เราจะใช้นิ้วมือของเรานั้นค่ะจุ่มเข้าไปในสีของเราโอเค And then you drop some rains on your worksheet. Wow, beautiful rains. Rain, rain, go away. Come again another day. Teacher will want to pray. Rain, rain, go away. Okay. And there you are, students. We have made our rain. Oh, I am done. เสร็จแล้วนะคะเด็กๆ Okay. And when you're finished, remember to take a photo of your worksheet and share it online. Teacher Will and Teacher Clara would like to see your work. เด็กๆ คะ ถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืม take a photo ถ่ายรูปส่งเข้ามาในไลน์กรุ๊ปให้ Teacher Clara กับ Teacher Will ดูกันด้วยนะคะ โอเค And remember to wash your hands and be safe. That's all we have for you for today. It is Goodbye.